Thov caw txhua tau nej cov niam cov txiv rov qab los koom kuv peb los saib xov xwm ua ke mus lawm yav tom ntej rau hnub no. Kwv tij sawv daws, hnub no ces twb yog nyob rau hnub xiab 6 lub 5 hlis ntuj xyoo 2024 lawm. Cov xov xwm hnub no kuv coj rov qab los mus tham pub rau peb tau mloog kuj yog ntau kawg nkaus thiab ntau lub teb chaws, xws li tias nyob rau teb chaws Los Tsuas, teb chaws Viaj Nam, teb chaws Nigeria, mus rau Hamas Israel, lub teb chaws Fab Kis, lub teb chaws Suav, los mus rau lub teb chaws Amelikas. No yog cov xov uas kuv yuav coj los tham pub rau peb tau paub, los mus rau lub teb chaws Cambodia, cuaj tshuaj txog lub teb chaws Viaj Nam lub caij no coj los piav pub rau peb tau mloog. Dhau ntawd nyob rau sab South Africa ua ntej peb los mus mloog txog li tias lwm cov xov no ces kuv coj peb los mus tham txog tias ntau ntau yam teeb meem uas tshwm sim nyob rau hauv qab ntuj khwb no ua rau peb kuj pom tau hais tias txawv kawg kiag kwv tij daws. Kwv tij daws, muaj ib tsab xov nyob rau sab teb chaws sab South Africa no ces tsab xov no yog ib tsab xov uas kuj phem kawg kiag li thiab muab piav rau peb tau paub. Nyob rau sab teb chaws sab South Africa no ces muaj ib tug txiv neej, yam no ces kuj muaj hnub nyoog kab li 28 lub xyoo ntawd yuav luag ze 30 ntawd thiab. Ces nws kuj tau muab cov me nyuam ntxhais uas me tsawv na, nws tsawv uas 18 xyoo ntawd pheej muab ntxhua deev no ces nws tsis yog ua ib tug xwb, ua tau ntau tus no ces ua rau cov niam txiv pej xeem zej zog lawv npau taws lawv ua tsis tau li cas. Ces lawv txhom tau nws no ces lawv muab nws ywg roj muab khaub ncaws hle liab qab ploog li os. Txiv neej yawg ces yeej hais ncaj tias los hle liab qab ploog tsis txaj muag li ntag. Ces lawv muab roj ywg tag rau ces lawv ntaus teeb ntais pov rau ces yawg kuj kub hnyiab ces kuj cia li tuag li lawm thiab. No yog tej yam kev uas txawm niam txiv pej xeem yuav pliaj liab vog li ntawd los cia li tsis muaj leej twg pab li thiab. Nco txog nyob rau lub sij hawm dhau los uas ntuj sij hawm ntawd yog xyoo 2019 los yog ntawd ces lawv muab rhawv lauj ntaus ncaws ntaus ncaws uas peb Hmoob sawv daws kuj chim thoob ntuj. Ces peb mus pom txog cov teb chaws sab South Africa lawv ua tej li no no los peb kuj saib yog ib qho kev uas tib neeg lub siab lim hiam ntawd ntuj tshaj plaws. Dhau tej yam li no los peb pom tib neeg txoj kev sib daj sib deev twb los tsis txua plhu li lawm, txawm yog tom tej kev los cia li sib daj sib deev kiag, tej qhov chaw uas tshav dav hlau los cia li ua tej yam txawv kawg nkaus li thiab na. Dhau ntawd nyob rau sab Suav teb kiag no los muaj ib qho xwm txheej teeb meem kuj ib yam nkaus thiab. Nyob rau hauv no ces muaj ib tug txiv neej na, muaj ib tug txiv neej ces lawv kuj tsuas hais li no xwb, lawv tias tej duab no yog nyob rau hauv teb chaws vam meej ces lawv tsis muaj tej no tshwm sim los li. Nyob rau teb chaws Suav no los kuj muaj ib tug txiv neej kuj cia li los ua lus Nyab Laj mas lawv hais tias lawv muab hu txawv yom, lus Viaj Nam mas lawv muab hu tias đột quỵ no. Peb Hmoob mas yuav hu tias rau qaug dab peg los yog hu tias cia li tos nco cov neeg uas nej paub tias mus taug taug kev cia li ntog cia li qaug tshee qub ncaug rog zis ntawd na. Cov neeg no ces lus Nyab Laj lawv hu tias đột quỵ no, ces peb Hmoob ces peb hu tias cov qaug dab peg. Ces txawm yog muaj nws cia li ua li ntawd qaug rau hauv kev tsheb kiag los cov tib neeg caij tsheb mus dhau tsis pab li thiab no na. Ces peb paub tias tib neeg nyob rau tiam no zoo nkaus li lub siab lub ntsws phem kawg nkaus li lawm no na. Es kuv thiaj li muab coj los tham ua qhov pib cov xov xwm no yeej yog ib ntev zog yeej yog xov xwm tab sis mas piav txog tej xwm txheej tej kev phem phem kawg nkaus li ntawd pub rau peb sawv daws tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau paub thiab tau hnov li ntawd. Ib tsoom sawv daws uas peb los mus saib txog cov los ntau tsawv ua tsaug ntau rau nej ho qhia rau kuv. Ces cia kuv coj peb los saib txog cov xov nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Teb chaws Los Tsuas no ces kuj tsis muaj dab tsi xov ntau thiab tiam sis coj peb los saib txog xws li tias nyob rau teb chaws Los Tsuas, nag nyuam qhuav los rau teb chaws Los Tsuas nyob rau nag hmo ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias nyob rau ntawm qhov lawv tias foom moos muas na ces nag kuj los. Tej lub no ces yog tias raug peb taub hau ces peb tuag kiag li na. Lawv kuj tias tej lub lawg no loj tshaj plaws li. Ces muab saib no ces zoo nkaus peb lub coj los cam ua ke cia li poob los na yeej tsis yaj li thiab no tej yam txawv txawv nyob rau ntiaj teb lub xyoo no thiab no na. Dhau ntawd xwb nyob rau sab teb chaws Los Tsuas nag hmo sij hawm thaum 10 moos na nyob rau yav tav su ntawd ces lawv kuj tau hais paub tuaj tias nyob rau ntawm lub zos Nas Fas Xaus 33, ces kuj ua los mus nrau rau thaj tsam uas yog peb tias Xais Tha Nis ntawm lub moos Tha Nis na, ces kuj tau muaj lub tsheb loj mus nrau xws li tias tus ncej fais fab rau qhov chaw ntawd, ces kuj muaj rau peb tug tib neeg nyob rau hauv ces lawv kuj hais paub tias nrau rau ib lub tsheb cav. Muaj xws li tias ib tug ces kuj dam teg thiab dam tes, muaj ib tug ces taub hau yuav luag tawg, yuav luag tuag li thiab no na, muaj ib tug ces kuj dam ua sab ua caj pab nyob ua caj dab pwg ntawd thiab no. Es qhov no qhov kev uas ua tsheb los mus nrau ncej, nrau lub tsheb cav thiab ces nrau tsheb cav ntawd ho mus nrau ncej. No ib qho kev uas puas tsuaj loj kawg kiag li thiab muab qhia rau peb tau paub nyob rau teb chaws Los Tsuas. Dhau li ntawd xwb no ces lawv cov pus lis kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias lawv nyuam qhuav los mus txhom tau txuas ntxiv no mas nyob rau hauv na ces kuj txhom tau li uas xya tus txiv neej nrog rau plaub tug poj niam, lawv tseem tab tom los mus haus yeeb na, haus yeeb, cov yeeb liab yeeb nees. Ces qhov no yog qhov kev uas tshwm sim nyob rau teb chaws Los Tsuas thiab muab piav pub rau peb sawv daws tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau paub thiab tau hnov txog qhov xwm txheej nyob rau sab teb chaws Los Tsuas uas yog txoj kev haus yeeb haus tshuaj thiab muab piav rau peb tau paub li ntawd es cov pus lis lawv kuj tab tom muab cov no ua hauj lwm. Lawv kuj tias no yog ib qho kev uas lawv tau haus yeeb loj kawg kiag, los kuj tau txhom tau muaj cov yeeb nyob rau hauv thiab no ces lawv tab tom tshawb fawb muab piav pub rau peb sawv daws tau paub txog teb chaws Los Tsuas. Peb los saib teb chaws Los Tsuas me ntsis me ntsis li ntawd lawm no ces cia peb ho hla mus saib txog tsab xov xwm ua ntej tshaj plaws sab lub teb chaws Fab Kis kuv nyuam qhuav muab piav tag rau peb tau mloog. Nyob rau nag ces xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias President Macron yawg kuj tau tawm suab hais li no tuaj. Yawg kuj hais tias lub teb chaws txawm li tias sab yuav luam lawv toob kas tshaj plaws lub teb chaws Suav mas lawv yeej yuav tshem tawm tsis tau, tso tsis tau lub Suav teb chaws Suav tseg hlo li. Mas yawg rov qab hais ib zaug ntxiv hais tias lub teb chaws Suav thiab lub teb chaws Fab Kis txoj kev lag kev luam nyob rau hauv Pas Keej mas zaum no yuav yog ib zaug uas lub teb chaws Fab Kis xav tau toob kas tshaj plaws mas yawg hais meej meej hais tias lawv yuav nrog lub teb chaws Suav ua phooj ua ywg thiab yuav los hloov ntau yam kev huab cua thiab tiv thaiv kev ruaj ntseg. No yog lawv cov tub muab qhauj tau xam phaj yuav los ntawm tshooj xov xwm lawv tias Tsis Npu Ni nyob rau sab lub teb chaws uas Fab Kis ntawm uas President Macron cov lus tau hais. Mas yog hais tias ntawm cov teb chaws nyob rau sab yuav luam qhov kev phooj kev ywg ntawd mas yuav tsum tau los nrog lub teb chaws Suav ua ke rau qhov kev tiv thaiv ruaj ntseg thiab kev lag luam nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Vim lub teb chaws Suav yog lub teb chaws uas lawv muaj rab peev xwm txawm li tias lag luam thoob plaws hauv lub qab ntuj no qhov thib ib. Qhov thib ob lub teb chaws Suav kuj yog lub teb chaws uas muaj feem xyuam los tiv thaiv kev ruaj ntseg ib yam nkaus li ntawd. Mas raws li President Macron yawg cia siab tias lub teb chaws Suav los mus pab tau rau qhov kev daws tau tso koj tsov rog hauv lub teb chaws Russia lub teb chaws Ukraine. Qhov no qhov uas lawv ntseeg li ntawd. Ces li no ces raws li xov xwm tau hais tawm tuaj ces zaum no yawm Xi Jinping tuaj rau sab teb chaws Fab Kis no ces kuj yuav tuaj ntsib xws li tias President uas Macron nrog rau xws li tias tus thawj tswj hwm nyob rau sab uas lawv 27 lub teb chaws pog Von der Leyen na, pog Von der Leyen yog tus thawj tswj hwm nyob rau hauv EU los kuj yuav ntsib yawm Xi Jinping thiab lawv kuj los mus sib tham ntau yam, kuj yuav los mus sib tham txog xws li kev txhawb nqa ntawm kev khoom noj khoom haus, kev lag luam ntawm ob lub teb chaws xws li teb chaws Fab Kis thiab lub teb chaws Suav. Dhau ntawd lawv kuj los mus tham txog xws li teeb meem ntawm Amelikas thiab lub teb chaws Suav txoj kev kub ntxhov ua ntu zus. Qhov no qhov President Macron kuj tau tawm suab qhia li ntawd tuaj, muab qhia rau peb sawv daws tau paub txog tsab xov no. Mloog yawg cov lus yog hais tias sab toob kas tshaj plaws lub teb chaws Suav no ces txhais tau hais tias lawv yeej tsis muaj ib qho kev xav tias yuav tawm tsam lub teb chaws Suav li. Es tom qab ntawd no ces yawm Xi Jinping mam li mus rau lub teb chaws Serbia tag, yawg mam hla mus rau lub teb chaws Hungary. Es qhov no qhov xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub li ntawd txog qhov kev uas yawm uas Macron cov lus tau hais li ntawd tuaj. Txuas ntxiv ces kuv coj peb los saib txog cov xov xwm no sab teb chaws Amelikas lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias nyob rau nag xws li tias sij hawm thaum uas 22 moos 30 ntawd ces lawv kuj tau hais tuaj hais tias nyob rau sab teb chaws Amelikas pem tsev dawb raws li cov tub ceev xwm saib xyuas kev roj ntseg kuj tau mus tshaj tawm tuaj hais paub txog tias muaj ib tug txiv neej tau los tsav ib lub tsheb los nrau rau ntawm qhov rooj uas tsev dawb ntawd ua rau nws tau tag neej txoj sia thiab tau tuag. Raws li tsoom fwv Amelikas cov xws li tias tub ceev xwm ua hauj lwm qab rooj los yog cov tub ceev xwm uas tsis hnav khaub ncaws pus lis tau los tshaj tawm tuaj qhia paub rau saum uas Twitter los mus qhia li no tawm tuaj hais tias raws li saib ntxim li tus txiv neej tau tuag zaum no nws tsis yog muaj ib lub hom phiaj uas txhob txwm tua tib neeg los yog li cas, ntxim yog li nws qaug dej qaug cawv es raws li lawv muab kuaj thiab saib tag ces yog nws qaug dej qaug cawv nws tau tsav tsheb los nrau yuam kev xwb, tsis muaj lub hom phiaj uas txhob txwm mus tawm tsam los yog txhob txwm mus nrau tib neeg tuag. Nyob rau zaum no sab teb chaws Amelikas thiab muab tham pub rau peb sawv daws tau paub txog ib qhov teeb meem nyob rau sab teb chaws Amelikas hais txog ib tug txiv neej tau nrau tsheb nyob rau sab uas ntawm tsev dawb qhov rooj ua rau nws tau tag txoj sia thiab tau tuag. Txuas ntxiv mus xov xwm tau muab hais tawm tuaj thiab qhia paub tias tam sim no cov nom tswv hauv teb chaws Amelikas tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias President Joe Biden cov nom tswv kuj tau los mus sib tham thiab pom zoo hais tias lawv kuj yuav tsis xa cov mus txwv riam phom uas yog ntau cov mus txwv riam phom mus pab rau teb chaws Israel txuas ntxiv lawm. Qhov kev lawv tau txiav txim siab tsis pab no mas yog hais txog ntawm qhov teb chaws Amelikas kuj tau hais yawm Netanyahu tsis mloog txog qhov kev yog lub hom phiaj tau npaj nroos uas yuav los tua nyob rau thaj tsam uas yog Rafah nkaus nkaus xwb. Ces qhov no ua rau xws li tias President Joe Biden cov nom tswv kuj tau raug ntau pab pawg cov neeg uas tau los txhawb nqa no los mus hais tias los txhawb nqa cov neeg Palestine tau los cem thiab txob thuam Joe Biden kawg nkaus li. Vim no lub ces lawv thiaj tau txiav txim siab thiab txwv los yog tsis xa cov mus txwv riam phom no mus pab rau teb chaws Israel txuas ntxiv lawm. Qhov no qhov uas nyob rau hauv tsev dawb tau tawm suab thiab hais paub li ntawd, muab tham pub rau peb sawv daws tau paub thiab tau hnov txog tsab xov ntawm no nyob rau hauv tsev dawb. Dhau li ntawd xwb no ces yawm uas Jake Sullivan kuj tau los tawm suab thiab hais paub txog kob tsov rog nyob rau hauv lub teb chaws no uas Ukraine thiab lub teb chaws Russia. Yawg cov lus yawg kuj tau tawm suab hais li ntawd tuaj. Yawg kuj hais tias kob tsov rog lub teb chaws Russia thiab lub teb chaws Ukraine no ces tej zaum yuav los sib ntaus sib tua rau lub xyoo 2025. No yog qhov kev yawg tau tawm suab hais li ntawd. Mas yuav tau muab nres mus txog rau lub sij hawm ntawd mam li rov qab sib ntaus sib tua. Mas rau yawg Jake Sullivan no ces yawg yog ib tug pab tawm tswv yim lub Vib Nlas hais tias kuv vaj an ning Hmoob ces peb hais tias yawg yog ib tug uas xws li tias los pab tawm tswv yim rau uas President Joe Biden ntag. Ces yog kuj tau los hais txog hais tias qhov uas nws tau hais li no mas nws pom tau meej hais tias tam sim no Joe Biden thiab Trump tab tom los sib tw ua president, mas Joe Biden tib leeg thiaj li tau los txhawb nqa rau nim no lub teb chaws Ukraine tau mus txiav txim pom nyiaj txiag los tua lub teb chaws Russia xwb, tiam sis Trump ces Trump yeej tsis npaj siab hais tias los txhawb nqa pab lub teb chaws Ukraine hlo li. Es qhov no yog qhov kev uas yawg kuj nqua hu hais tias kom sawv daws yuav yog xav pab kom lub teb chaws Ukraine yeej kob tsov rog lawm no ces yuav tsum tau los txhawb nqa president uas Joe Biden tau rov qab los ua president xwb, vim rau qhov tias Trump lub tswv yim Trump yeej tsis pab lub teb chaws Ukraine. Qhov no qhov lawv tau tawm suab hais paub li ntawd muaj piav pub rau peb sawv daws tau paub txog qhov xwm txheej no. Es tej yam li no yog tej yam uas peb pom meej tseeb kawg nkaus lawm hais tias lawv cov nom tswv no lawv kuj siv lub teb chaws Ukraine tej cov Russia cov los ua kev kam mees thiab no na. Dhau li ntawd xwb yawg kuj tau hais nyob rau hnub xiab 4 lub 5 hlis ntawd los mus hais txog xws li tias nyob rau hauv thaj tsam ntawm zem Gaza thiab. Yawg kuj tias nyob rau ntawm thaj tsam zem Gaza no ces lawv kuj tau txhib Antony Blinken kuj tau mus ntsib yawg Netanyahu, tab sis mas puav leej tham tag Netanyahu kuj tsis mloog, yawg kuj cam thawj qees ces pom tau hais tias lub zeem muag thiab qhov kev uas mus ntawd yuav mus tsis taus. Mas tej teeb meem ntawd no tsis yog hais tias President Joe Biden tsis xav mus los pab thiab tsis xav los mus daws, tiam sis hauv lub teb chaws Amelikas yeej ua kawg kev li lawm. Tab sis yawg Netanyahu yeej tawv nkawv hais tias yog pab pawg tub rog Hamas tsis muab cov uas 130 leej tus tib neeg ntawd rau lawv txhais teb no ces lawv yeej tsis tso kob tso rog no hlo li thiab. No ces qhov no qhov kev uas nyuaj kawg nkaus li mas lub txim no poob tsis tau rau President Biden. Muab qhia rau peb sawv daws tau paub txog tsab xov no. Hais txog yawg Jake Sullivan tau tawm suab thiaj hais paub li ntawd nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab. Txuas ntxiv mus ib tsoom teb kuv coj peb los saib txog tsab xov xwm nyob rau sab uas peb hu tias sab Nigeria, yog nyob rau sab av uas Africa. Xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub ces tam sim no ces lub teb chaws Nigeria nyuam qhuav los mus txais kiag ib tug nom tswv qib siab nyob rau hauv sab lub teb chaws Russia tau tuaj mus rau sab nram lub caij Amelikas tau los thau lawv cov tub rog tawm nyob rau ntawm thaj tsam uas hauv teb chaws Nigeria. Ces tam sim no xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias lawv kuj tau los txais xws li tias lub teb chaws Russia cov tub rog tuaj mus nyob rau hauv thaj tsam lub teb chaws Nigeria. Dhau li ntawd xwb no ces lawv haj tseem los mus kom xws li tias Amelikas cov tub rog tawm kom sai sai tau. Tam sim no pab pawg tub rog tau tuaj nyob rau hauv lub no ces kuj muaj pab pawg tub rog nkuav ntawm yog los tab tom los mus cob qhia rau lawv nyob rau Telegram tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias lawv tab tom cob qhia pab pawg tub rog Nigeria cov tub rog sib ntaus sib tua lub caij tam sim no. Ces lawv tau los mus kom Amelikas thiab lub teb chaws Fab Kis khiav tawm nyob rau sab teb chaws Nigeria, ces lawv kuj tau los txais tos lub teb chaws Russia lawm thiab. Es qhov no yog qhov kev uas peb pom tau hais tias lub teb chaws Amelikas los lawv zoo nkaus li lub peev xwm ntawm lawv lub zeem muag, thiab ib qho ntxiv no los zoo nkaus li cov teb chaws sab Europe, thov txim, nyob rau sab South Africa no lawv kuj tsis tshua nyiam txog teb chaws Amelikas ntxiv zuj zus lawm. Lub teb chaws Suav thiab lub teb chaws Russia yog lub teb chaws uas tab tom tuaj mus kav tswj zuj zus nyob rau sab nrad. Thiab li no mas kuv tus kheej mas kuv tsuas hais li no xwb yom, thaum lub muaj teeb meem uas ntsib kev noj qab nyob zoo ces kom Amelikas pab pov puag, kom Amelikas tawm. Tab sis yog tias thaum twg muaj kev ploj kev tuag sib ntaus sib tua quaj thiab nyiav ces yuav no kwv siav tuaj mus rau Amelikas teb thiab yuav tuaj mus thov neeg tawg rog yuav khiav ua pawg ua lug tuaj rau nram Mexico tuaj nkag rau Amelikas teb li na. Es qhov no yog qhov kev uas xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub li ntawd. Nej tau hnov kuv tham txog tias nyob rau hnub xiab 2 lub 5 hli ntuj, yog Lov Ob Thee kuj tau tawm suab thiab hais paub txog hais tias lawv cov tub rog xws li tias Amelikas tseem nyob rau sab Nigeria ntawd muaj cov tub rog Russia twb tau tuaj mus cawm siav nyob rau sab nrad. Es qhov no qhov kev lawv tau tshaj tawm hais paub li ntawd muaj piav pub peb sawv tau paub thiab tau hnov li no. Nyob rau hauv Moscow no ces yawg Peskov kuj tau hais paub txog tias lub teb chaws Nigeria thiab lub teb chaws Russia cov tub rog tab tom muaj kev phooj kev ywg yam zoo zuj zus li lawm thiab. No muab qhia rau peb sawv tau paub txog tias lub teb chaws Russia tau xa nyiaj txiag ntau kawg nkaus tuaj rau sab teb chaws Africa ntawm no lawm thiab. Ib tsoom kwv tij, txuas ntxiv mus no ces kuv ho coj peb hla mus saib txog cov xov txuas ntxiv kuj yog hais txog nyob rau ntawm uas Hamas thiab ntawm zeem Gaza los qhov kev sib tham tau li cas. Raws li ib tsab xov nyob rau hauv uas Kyiv Post los mus rau hauv CNN mus rau hauv Washington Post kuj puav leej tau los sau tawm tuaj thiab hais paub txog hais tias qhov kev uas tam sim no ob yam tawv tshaj plaws uas koj tsis mloog kuv hais tsis mloog koj no ces yawg Netanyahu thiab yawg thawj tub rog uas peb tias Sino, yawg tub rog Sino thiab yawg Netanyahu nkawd ob yam no nyias tawv nyias cam nyias thawj li. Mas raws li hauv pab pawg koom haum ntiaj teb sawv daws tau tawm suab thiab hais paub txog tias nyob rau qhov uas 1 lab 5 tus los yog 1 million 5 tus niam txiv pej xeem tab tom nyob rau thaj tsam ntawm uas Rafah ntawm no. Qhov uas pab pawg tub rog Hamas tau txiav txim siab los mus hais tawm li no no mas yog lawv xav kom lub teb chaws Israel ntawm no kuj tso lawv cov neeg thiab los mus nres koj tsov rog ntawm no, es kuj tsis txhob los mus tua nyob rau thaj tsam no. Tab sis yawg Netanyahu tej nrees hais tias yog tso tsis tau lawv 130 leej los mus, ces tsis muaj dab tsi uas lawv yuav ua tsis ua li, lawv yuav tsum tua nyob rau thaj tsam uas yog Rafah ntawm no xwb. Txawm yog Amelikas thiab ntiaj teb sawv daws yuav cheem npaum li cas lawv tias tsis muaj lub teb chaws twg yuav muaj rab peev xwm los mus cheem tau lawv tus kheej hlo li. Es tam sim no nyob rau hauv lub rooj txhawj txim plaub ntug uas yog ICC lawv yeej npaj nroos hais tias yam Netanyahu tab tom ua txhaum lub txim kev cai uas yog tua tib neeg nyob rau hauv hais tias Israel muaj cai tiv thaiv lawv tus kheej ntawd tau tua thiab nws tua coob heev ces lawv yuav los txhom yam li no los yeej tsis ntshai thiab yeej tawv nkawv txog qhov kev no ces raws li hais paub no ces yawm thawj tub rog los yog tus thawj coj uas nyob hauv tias Sino nyob rau pab pawg uas coj Hamas los yeej tsis khes tsis kam li thiab ces tam sim no Qatar teb chaws Egypt sab UAE lawv mus rau Saudi Arabia lawv daws tsis tau qhov teeb meem no, Amelikas los hais tsis tau li thiab. Es qhov no qhov kev uas kuj txaus txhawj xeeb kawg nkaus lub caij tam sim no muab tham pub rau peb sawv daws tau paub thiab tau hnov hais tias yeej yog ib qhov teeb meem loj kawg kiag tam sim no thiab. Yuav piav kom tag cov xov ntawm no ces yog hais txog txhua tias qub qab tib si ntau tshaj plaws tab sis ces kuv muab piav luv luv li no rau peb sawv daws kom peb hnov thiab peb paub hais tias yog qhov kev tsis yooj yim kiag. Ib tsoom sawv daws, txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los mus saib txog cov xov nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine tuaj qhia rau peb sawv daws tau paub rau lub caij uas xov xwm tau muaj tshaj tawm tuaj thiab hais li no hais tias tam sim no ces nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine coob leej ntau tus cov neeg uas tau mus hauj lwm txawv teb chaws kuj txhawj xeeb heev txog qhov kev lawv tau tuaj ua neeg tawg rog thiab tau tawm lub teb chaws ces lawv txhawj kawg kiag qhov kev lawv tau raug quab yuam rov qab los mus ua tub rog sib ntaus sib tua nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine, vim lawv txhawj kawg nkaus hais tias rov qab los lawm coob leej ntau tus yuav tsis muaj txoj sia nyob, yuav tau mus ua tub rog nkaus nkaus xwb. Ces lawv kuj tau txhawj kawg nkaus thiab nyob rau qhov kev ua ntshai ruj rwg, tsoom fwv tau yuam nrees lawv rov qab los mus rau hauv lub teb chaws rov qab los pab lub teb lub chaws. Raws li muaj ib tug uas xws li tias txiv neej muaj lub npe hu tias Oleksandr kuj tau tawm tuaj siab hais paub nyob rau sab uas xws li tias lub teb chaws Vietnam lawv tias auv ntawd nws kuj tau hais li no hais tias hauv tuam ceeb Kiev tau los quab yuam ua rau nws txawm yog tias tuaj rau cov teb chaws deb npaum li no los nws kuj txhawj xeeb kawg nkaus, nws ntseeg hais tias yeej yuav tsum muaj txog ntau caum na, ntau caum txhiab tus tib neeg yuav tau raug quab yuam xa rov qab los ua tub rog sib ntaus sib tua pov puag lub teb chaws thiab. Es ua rau nws kuj txhawj xeeb kawg nkaus twb tsis qab siab ua laj ua kam li lawm thiab. Es muab qhia rau peb sawv daws tau paub txog me ntsis ntawm lub teb chaws Ukraine tam sim no lawv kuj toob kas kawg nkaus uas yuav los txais ze li 600 txhiab tus tub rog los mus sib ntaus sib tua tom hauv ntej. Txawm yog tias nyob rau ntawm lub teb chaws Poland tam sim no lawv muaj yog 860 txhiab tus cov txiv neej uas muaj hnub nyoog 18 xyoo mus rau 60 xyoo ntawd rov qab los los lawv kuj yog hais tias tsis tau hnov txog xws tias yuam lawv rov qab los thiab. Tsuas hnov lub teb chaws xws tias Poland tau hais paub tias Plab Xas Kis yog nej xav tau toob kas ces peb mam li yuam cov neeg no rov qab rau hauv nej. Mas rau lawv tsis xav yuav no mas vim tias nyob rau tom lawv ces lawv kuj yuav tsum tau pab nyiaj pab txiaj, yog tsis mus nrhiav hauj lwm laj kam tsis muaj ua ces lawv haj tseem yuav them nyiaj yug mov rau noj thiab no ces ntshai lawv yeej dhuav kawg kiag li thiab no na. Muab piav rau peb sawv daws tau paub txog tsab xov no. Txuas ntxiv mus ces kuv coj peb los saib txog ntawm lub teb chaws Russia thiab lub teb chaws Ukraine txoj kev sib ntaus sib tua tuaj tham rau peb tau mloog. Cov xov uas sib ntaus sib tua ntawm no no ces xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub li no hais txog xws tias qhov kev sib ntaus sib tua uas lub teb chaws Russia lub teb chaws Ukraine tau muaj kev puas tsuaj loj kawg nkaus nyob rau nag yav tsaus ntuj lub teb chaws Ukraine kuj tau mus rhuav tshem tau rau lub cov tsheb xws tias luv tham nrog rau cov tsheb uas kav hlau ob lub nkaus tab tom tuaj mus tua npuab rau thaj tsam uas yog xws tias ntawm Amelikas nyob rau yav qab teb yam loj kawg nkaus. Ces raws li xov xwm tau muab tawm tuaj hais paub hais tias Russia tau siv zog kawg nkaus li tuaj tua, ces Ukraine kuj puav leej rhuav tshem thiab ua rau puas tsuaj loj kawg nkaus txog qhov no thiab no na. Rau li ntawd xwb no ces tau muaj ib pab pawg tub rog xws li tias Russia muaj kwv yees li uas ze 20 leej tau tuaj los nyoog txim ntawm lub teb chaws Ukraine. Nyob rau hauv no ces lawv muaj ib co neeg uas Mongolia na, Mongolia. Raws li Ukraine tau tshaj tawm tuaj thiab hais paub tias lawv tseem yog cov neeg Mongolia tau tuaj, lawv kuj yog tias lub caij ntawd ces tua ces lawv kuj xyov yog raug Russia tsim txom li cas ces lawv kuj tau los nyoog ces tau raug Ukraine tau txhom tau tib si li thiab no na. Rau ntawd xwb lawv kuj tau hais paub txog tias ntawm lub zos xws tias Novo, ces nyob rau ntawm thaj tsam Donetsk lawv pab pawg tub rog 23 ntawm Ukraine tau los tua lub teb chaws Russia yog loj kawg kiag li thiab kuj ua rau coob leej ntau tus tau tag txoj sia thiab tau tuag rau ntawm lub zos no yam loj kawg nkaus li thiab no. Qhia rau peb sawv daws tau paub tom qab ntawd ces lawv kuj tau txhom tau plaub leej nyob rau ntawm thaj tsam uas yog Donetsk. Dhau ntawd ces lawv kuj tau txhom tau 15 leej tus tib neeg nyob rau sab uas yog Donbas npuab ntawm thaj tsam Bakhmut. Qhov no qhov chaw tau lawv tias Bakhmut tab tom muaj kev sib ntaus sib tua yam loj kawg nkaus li thiab no na. Txhais tau tias kuj yog tsis yog kub kawg, hu tias yeej yog kub kawg kiag li thiab no. Dhau ntawd xwb no ces lawv kuj tau los hais tawm tuaj thiab qhia paub txuas ntxiv hais tias nyob rau hauv lub teb chaws Russia na, nag lub teb chaws Ukraine ntawd ces Russia tau tua ib lub npoos tau ya tuaj mus rau sab uas Kharkiv. Hmoov zoo kawg nkaus kuj los raug rau cov niam txiv pej xeem lub tsev tab sis mas lub npoos no kuj loj nkaus li no thiab tab sis kuj yog muab hais no ces kuj poob. Cov niag npoos no yog cov npoos uas peb nyob rau teb chaws Los Tsuas lawv hu tias B-1 los yog li cas los yog B-2 ntawd na. Cov no yog ib co uas kuj loj tsawv tab sis tuaj poob rau ntawd ces kuj tsis tawg, lawv tias tawg ces tsev niam txiv pej xeem los yog hais tias lub tsev no tsev yim no ntshe tuag du lug li lawm no na. Es kuj yog Hmoob zoo kawg nkaus poob los kuj tsis tuag li thiab no. Es muab qhia rau peb sawv daws tau paub li ntawd. Dhau ntawd mus ces lub teb chaws Ukraine kuj tau los mus tawm suab thiab hais paub ntxiv tias lub teb chaws Russia tam sim no ces lawv cov neeg tuag coob dhau lawm. Cov Russia tau los mus muab ib tug nqe uas tau nyiaj yam ntau tshaj plaws li qhia hais tias ib tug tib neeg twg tuaj mus sib ntaus sib tua lub teb chaws Russia ces muab ob hom kom tau ib no ces ib lub hlis koj yuav tau 3000 dollar. Qhov thib ob no ces koj yuav tau 2000, thiab koj tuaj mus tuag rau lub teb chaws Russia yog koj mus sib ntaus sib tua koj tsis tuag thiab koj ho tuag no los muaj ob txoj kev rau koj na. Qhov thib ib ces koj yuav nyiaj, qhov thib ob no ces koj tuaj lawm. Yog koj yuav nyiaj lawm no los koj tsev neeg yeej tau, koj txawm tsis yuav nyiaj es koj ho yuav tsawg zog no koj tau tib si no mas yog qhov kev yuav mus pab lub teb chaws Russia tua rog li no no ces koj yuav tau xav tias lawv yuav ua xam xaj rau koj na, koj yog neeg Russia. Koj tsev neeg los muaj cai tuaj mus nyob rau lub teb chaws Russia ua pej xeem lub teb chaws Russia. Tsuav yog koj kam ua tub rog xwb no ces nyob rau cov teb chaws Cuba, mus rau Mongolia, mus rau cov teb chaws sab xoj Africa li tias Somali, cov neeg uas tawv dub tau tuaj coob kawg nkaus tuaj mus ua tub rog rau lub teb chaws Russia, rau lub caij uas Russia tsoom fwv tau txhawj xeeb kawg nkaus hais tias yog cia pej xeem Russia mus sib ntaus sib tua, lawv tuag coob txuas ntxiv lawm no ces ua rau pej xeem yuav kwv paib tawm tsam no ces Russia tau muab lub tswv yim ntawm no pub rau xav tias cov teb chaws nyob rau sab uas yog xav tias Asia mus rau Cuba ntawm no tau tuaj mus ua tub rog pab lub teb chaws Russia tua Ukraine coob kawg nkaus lub caij tam sim no li thiab. Muab tham rau peb sawv daws tau paub thiab tau hnov li ntawd. Txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb hla mus saib txog xav tias cov xov los ntau kawg nkaus lawm ces cia kuv coj peb hla mus saib txog tsab xov txuas ntxiv kuj yog hais txog cov teb chaws nyob rau sab Yaus Lus lawv ho tawm suab li cas tawm tuaj. Nyob rau sab Yaus Lus lawv kuj tau ceeb toom yam kub kawg nkaus tuaj hais tias tam sim no nyob rau hauv Dees Kremlin lub teb chaws Russia tau npaj tau ib co nom tswv, cov no yog cov lus Viaj Nam lawv tias đặc vụ na. Yog peb Hmoob no ces peb Hmoob hais tias cov zoo li đặc công na. Lawv cov yog cov uas tub rog xav tias pus liv txawj txawj tua npoo kawg kiag li, lawv ua tej movie mus caw npoo mus tua rau ub rau no no ces cov no yog cov lus Viaj Nam lawv tias đặc vụ no mas peb Hmoob peb tsis muaj, tab sis mas cia kuv tias cov no cov uas neeg tua neeg uas txawj txawj ntawd. Ces cov no yog luag cob qhia, cov no mas yeej tsis hnav khaub ncaws pus liv, tsis hnav khaub ncaws tub rog li os. Lawv ua zoo li koj thiab kuv pej xeem xwb, tab sis cov no yog cov uas txawj txawj tes taw, txawj txawj uas no ua tub sab tub nyiag, cov no mas nws txawj zais tes neev tes neev taw kawg kiag li na. Ces tam sim no nyob rau sab Yaus Lus tau lawv tau mus ceeb toom loj kawg kiag hais tias kom tag nrho cov teb chaws sab Yaus Lus yuav tau xyuam xim ceev faj pib tshaj faj zoo tshaj plaws lub caij tam sim no. Vim hais tias tam sim no ces Russia tau muab lub hom phiaj qias neeg tshaj plaws uas yuav pib los mus rhuav thiab tau los mus xa cov neeg Russia tau tuaj mus tua tag nrho sab Yaus Lus, yuav los mus tua rau tej vaj tej tsev, los mus tua rau tej chaw uas tsim mos txawv diam phom. Es no yog ib qho kev uas lawv txhob txawm los mus rhuav tshem thiab tsoo li no nyob rau sab Yaus Lus, ua rau kom sab Yaus Lus tau muaj kev kub ntxhov. Raws li nyob rau sab Yaus Lus tau ceeb toom los ntawm cov tub muab xov qab rooj tau ceeb toom los ntawm tsoom fwv tag nrho rau sab uas yog no es muab qhia rau peb sawv daws tau paub li ntawd thiab. Txuas ntxiv no ces lub teb chaws Germany kuj tau tawm suab hais paub tias lawv tab tom los mus xa tau ib co mos txwv, cov mos txwv ntawm no no ces lawv kuj yog tus lej 10 muaj rab peev xwm tua tau, cov no mas lawv muaj lub npe hu tias Vulcano 155 Ben no. Cov mos txwv ntawm no ces nws muaj rab peev xwm tua tau li tias 1000, tua li 100 mev thiab mus rau 50 mev. Cov no mas yog ib co uas mos txwv uas muaj rab peev xwm tua tau uas li ntawd na los mus tua tau xav tias 70 mev, kilomev thiab. Cov uas lawv tau los mus tua zaum no mas lawv hais tias qhov kev yim tua deb mas yim muaj zog no ces muaj peev xwm tua tau yog 100 kilomev kev. Ces cov mos txwv ntawm no ces yog ib co uas lawv siv los ntawm cov mos txwv uas tua cov phom tog raj thiab cov tua phom na. Ces lawv tua cov no ces muaj zog tshaj plaws li no. Cov no mas lawv hais tias haib tiag tiag thiab muaj tseem tsis paub hais li lawm no. Mas cov no mas muaj peev xwm tua rau cov hlau uas tuab li uas peb hu tias li 20 feeb ntawd mas tshaj plaws li. Es cov no teb chaws Germany tab tom los pab rau teb chaws Ukraine thiab. Es lawv hais tias yog cov no pab tau lub teb chaws Ukraine ces tsis yog dog dig kiag kiag li thiab no na. Ces cov no ces tom hauv ntej no ces lawv muaj rab peev xwm siv tau GPS tib si los ntawm cov qhov loj 155 mev ntawd. Es cov no yog cov uas lub teb chaws Germany nyuam qhuav tsim tau tshiab tshiab uas yog los ntawm lawv lub tswv yim los hloov tau cov no thiab no qhia rau peb sawv daws tau paub. Yog tias lawv coj tuaj sim lub teb chaws Russia ntshe yuav haib heev li no na. Muab piav rau peb sawv daws tau paub thiab tau hnov li ntawd. Ib tsoom phooj ywg, txuas ntxiv mus no ces peb los saib cov txog cov xov no ntau ntau ces kuv coj peb los saib txog ib tsab xov no saib teb chaws Suav tag, ces peb ho hla mus saib txog cov xov no teb chaws Cambodia thiab teb chaws Vietnam ces peb xaus xwb. Nyob rau sab lub teb chaws Suav no ces lawv kuj tau los nyuam qhuav los txhom rau ib tug poj niam Suav, tus no no ces nws kuj yog ib tug tib neeg uas lawv hu tias ib tug poj niam, tab sis nws txoj hauj lwm ua no ces nws kuj yog ua nyob rau sab uas ua thuj ntawd no ces nws tau raug txhom. Lub txim nws tau raug txhom no ces yog nyob rau hauv teb chaws Suav no ces lawv kuj hais tias nws tau los mus nyiag na, tub sab tub nyiag. Lo lus tub sab tub nyiag yog nyiag nyiaj txiag no, nyiag nyiaj txiag ntau ntau nyob rau hauv cov chaw uas nws cov mus rau seem uas tuav nyiaj txiag ces nws ho nyiag nyiaj. Ces tom qab lawv tau nyiag tau nyiaj no ces lawv ho muab lub txim coj los liam rau nws hais tias nws tau yog ib tug poj niam uas lub caij uas nws ntshaw nyiaj tshaj plaws nws tau muab nws lub cev poj niam ntawd coj los ntxhua deev txiv neej yog tas li 99 leej tus txiv neej. Lawv tau muab lub txim no tib si rau nws thiab no ces nws kuj tau raug kaw li tag nrho, yog peb muab hais no ces raug li 5 lub xyoos nyob rau hauv nkuaj, hais txog ntawm txoj kev noj nyiaj noj txiaj me ntsis thiab dhau qhov uas lawv tau muab lub txim hais tias nws tau ntxhua deev luag tej txiv li 99 leej. Es no yog nyob rau sab teb chaws Suav muab qhia rau peb sawv tau paub txog cov xov nyob rau sab teb chaws Suav me ntsis rau peb sawv daws tau hnov li ntawd thiab. Es muab coj los tham rau peb sawv daws tau paub li ntawd xwb. Txuas mus ces kuv coj peb los saib txog nyob rau teb chaws Cambodia thiab los rau teb chaws Vietnam. Xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub txog hais tias cov niam txiv pej xeem nyob sab teb chaws Vietnam mas cov tub muab qhauj YouTube mas lawv los ua cov video ntau ntau kawg nkaus tab sis lawv ntshai ntshai nyob rau tsoom fwv Nyab Laj Koom Sam lawv muab ntswj pob ntseg no ces lawv los ua cov video mas lawv kuj txawj txawj hais os, lawv tsis cem nom tswv li, lawv tsuas hais zoo zoo thiab hais ncaj ncaj tias o yog lawv Cambodia ua tus, lawv khawb tus kwj liag no ces peb yuav puam tsuaj loj li cas, yuav puam tsuaj li cas no ces nyob rau nag xwb no ces cov tub muab qhauj kuj tau los nug ces pog Thu Haj kuj tau los hais li no tuaj nyob rau nag hnub as thiv hnub so ntawd. Pog Thu Haj kuj tau tawm suab thiab hais paub txog hais tias tam sim no no ces nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj ces lawv hais yam ua txom txom nyem li na. Lawv kuj tau tawm suab thiab hais paub li no tuaj hais tias ua nim no, o yog peb lub teb chaws Vietnam mas peb xav kawg kiag uas los nrog lub teb chaws Cambodia es thov nrog lawv los mus ua tib zoo tshawb fawb saib seb tus nyuag los dej uas yuav khawb ntawm no puas muaj kev puam tsuaj loj cas peb teb chaws Vietnam peb pom tau tias khawb ntshe puam tsuaj li. Mas qhov teeb meem uas Vietnam tau txhawj xeeb kawg nkaus tam sim no no mas vim yog hais tias tus dej uas lub teb chaws Cambodia tau khawb zaum no no ces lawv tsis yog tias khawb ib tug dej xwb, ho tus dej Nab Khoom ces ncau ua ob ceg nkag rau teb chaws Vietnam ntawd ces lawv khawb ces lawv muab nws khawb tov tau kiag du lug li lawm no, tau kiag du lug lawm. Ces yog tias tu kiag no xwb ces cov neeg nyob rau Nyab Laj teb ces lawv tsis tau dej los mus qhuav kiag li no, qhuav kiag ces tsis tau dej los mus ywg liaj lauj, ua liaj lauj, tsis tau dej los mus tua cov uas peb tias hwj txob yom, cov hwj txob thiab lauj no ces ua rau teb chaws Vietnam yuav puam tsuaj loj kawg nkaus li. Ces lawv yuav cov tub uas xav tias tshawb fawb puav leej los hais ib yam nkaus li tias tsam tsoom fwv Vietnam kuj nyuaj kawg nkaus. Mas los ntawm cov Nyab Laj cov tub txawg tub ntse mas luag hais tias qhov no yog qhov kev uas pauj kua zaub ntsuab los yog pauj kev chim ntawm lub teb chaws Suav liab, uas Suav tau chim siab tshaj plaws thiab Suav txhob txwm los mus txov lub teb chaws Vietnam, vim Vietnam tau los mus txeeb lub teb chaws xav tias Suav cov lag luam noj ntau yam li lawm. Mas tam sim no mas lawv tsuas yog muab hais coj los tso dag uas hais txob thuam lub teb chaws Vietnam cov nom tswv hais tias kawg tib txoj kev uas Vietnam yuav tsum tau mus quaj zuav zuav thov lub teb chaws Suav tias, tij laug Suav, thov koj tsis pab kuv ces kuv tuag tiag tiag li lawm. Thov koj hais rau Cambodia xwb, ho yog nyob li ntawm Cambodia cov lus hais li uas yawm Hun Manet lauj los mus rau yawm Hun Sen cov lus hais, ob yawm txiv tub no hais ces ob yawm yeej hais khov kawg. Nkawd kuj hais tias txawm li cas los tsis muaj lwm txoj hau kev uas yuav los mus txwv tau leej twg txwv tau lawm. Yawm Hun Manet ces yawg kuj hais tias, tam sim no peb cov pej xeem tau los mus nchuav nyiaj nchuav txiaj thiab txaus siab tuag nthi rau tus nyuag dej uas peb yuav khawb ntawm no thiab no ces lus Vietnam no mas lawv muab hu tias, lawv muab hu txawv yom, lawv muab tias kênh Phù Nam no na, lus Vietnam lawv muab kênh Phù Nam, lawv muab tis lub npe ntawd tab sis peb Hmoob ces peb tias lawv khawb tus kwj deg no na. Qhia rau peb sawv daws tau paub ces tam sim teb chaws Vietnam kuj mob hlwb kawg nkaus rau qhov teeb meem no thiab, muab piav rau peb sawv daws tau hnov thiab tau paub li ntawd xwb. Txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los saib txog ib tsab xov txuas ntxiv nyob rau teb chaws Vietnam. Tam sim no mas cov xov teb chaws Vietnam mas kuj yog ib tsab xov txawv kawg nkaus li. Peb cov tub muab qhauj no los peb muaj peev xwm mus khuj tau nyiaj li no na. Es tsab xov no mas yog ib tsab xov uas kuj hais paub no ces xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias muaj ib yam, yog no mas ib yam tub muab qhauj ces yuav pheej mus khuj rau lawv cov company nyob rau sab dab lab. Ces qhov teeb meem yuav khuj no mas yog li no, nyob li tias lawv ua tej cov chaw lawv mus khawb rau tej cov av uas yog av tsis raug cai tsis tau ntaub ntawv, lawv ua cov company tsis raug ntaub ntawv ntawd no ces yawm tub muab qhauj no pheej mus khuj lawv, mus hais rau lawv hais tias koj yuav tsum them nyiaj rau kuv, yog koj tsis them nyiaj rau kuv ces kuv sau kiag qhauj tso tawm saud ces koj mag. No ces yuav txeev mus kaus, txeev mus kaus, yuav mus kaus ib zaug ces yuav kaus li 50 lab, mus kaus ib zaug 50 lab Việt Nam đồng li no na. Ces yuav kaus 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 ces lawv lub company ua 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 ces ho paim quav lawm thiab no ces thaum kawg ces lawv thiaj tau foob rau nom tswv tias yuav tau muab lawv kaus nyiaj ntau tshaj plaws lawm. No ces yuav kuj tau raug txhom, yuav mag kawg li uas 5 lub xyoos nyob rau hauv nkuaj thiab no na. Es kuj yog ib qhov kev uas kuj tas lauv kawg nkaus lawm thiab hais tias cov tub muab qhauj xwb los muaj rab peev xwm los mus. Ces thaum yuav los mus raug txhom lawm no ces yog hais tias qhov yuav los mus khuj ntawd tsis yog yog ib leeg xwb, ho muaj cov tub ceev xwm nyob rau tom yawg pob tw thiab nrog yawg los mus khuj tib si li thiab no ces kuj yuav ua pab ua pawg li thiab no na. Muab qhia rau peb sawv daws tau paub thiab tau hnov li ntawd.